Rijeka, Polska zamoljena v tem publiku. Pozdrav Žiko Sak, moje ekipe. Moj dar se li sinjami dar se propustio, a men ne će vate trudingjam pe komoršaj, ama ake ki kraj kapale pobedinjam starine. Чисто градоначалникот за благодаринала ПС е туито судијански од Ватало како Джелат Джеладин. Исто со сине истрајно која кала Јек Масек, само со силе баро искуство, само со воздржинга ПС е мисто агер процент като градоначалнико овде на Бодринга нисава екипа. Значи исто некол састопа не буди дарова наве градоначалник Оскоро, ем очекуј најлески ли подршка панда ко буд ја вера традиционална турнирија. И благодарница им и награда делале обратенико Рајо Амди Байрам је Каповска за Молина Втеленсар специално у гостини. Ичко маса ола Бодингела сне бут објективна, бут искрена, олада на подрингени саве екипа, ем одолески ли стамчи ко квалитет. Емна динајаме дека кај записничко маса кој чекате градоначалник која таа е пратени која дживерше од лево турнири кој волки не висала са високи рола по сакате 2017-та. Зимско турнири, значи на лето летно, туку кол ем зимско, ем летно, а двата лобетување. Значи дела без благодарница, джико како кадри имер. О, заменик министер Ибрахим Ибрахими Башо Сембер Селим овде си нјамен за ракате цело масе какафе у Стенске објективно и искрено само со овде на Бодрингани каз дека ол са сто баш и редски ни подршка значи о како шеки исто си не делотари за писничко маса меѓутоа на нјакате паши аменде амени награда кадалески значи керен. Значи, ек будвари благодарност, ек будвари подршка, денгамен, сар, медиумско покровители, единствено романо вебсайти, 24, онлайн, некој вен са сте ваши ленгири подршка, со цело време си някаде сар, медиумско спонзорија, ола денамен си нео резултатија, сикаме нас нео и табела, им сте денас не редовно. Цело масе кој два кергеле, некој вен са сте. Гадека... Најшукар стрелцо кој акова романо традиционално турнири Итало о Фернандо Тари екипа Галактикос. Повикни најле нека ола Фернандо Акаре. Дури кој акова турнири промениње АПС, кер АПС ке жута бала, па после од ова си нало генало. Значи сепак бут квалитетни играчи кој акова турнири. Значи повикуваја се најшукар играчи, дека воламе ги обуркани тари екипа Рома Шука. Значи се најшукар Гомани, тало прогласимо Салмири. Значи морате да кажете дека тоа е традиционално романо турнир шутори за 2016-та се не пријавиме бишу штар екипе Келгиапес значи цело масе ке млеко вртиве са а сепак усвенге само штар екипе те пласир не пес која кава финалет коте со сне борба баш од трето штарто тан ем баш од дуто ем прво тан одолеске повикуинаја одолеске значи повикуинаја по фалницата волтелел баш од штарто тан о турбо. Давай.
Сар Тринтотан, кеа Романо традиционално турнири, дали екипа Галактикос, повикунеа лендар дек представнико, односно повикунеа о представнике нека Рединепе се веписо и организација дела медалија башо лингер играчија. Ајце, ем сар сојтали ветими и награда и парично. Челникоа чило доследно пела фесте, хем и награда вашо Тринтотан, парично средство, значи силен нековен са сте, и силен пехари, футбали, медалија, хем ајце. Тринтотан делапе, ама поерзион делапе, ти чу пехари, а гјаре не пеле. Значи, ја као пехари, со јамен дека те, значи, Тринтотан, кој ја вера утакмице, кој ја вера турнирија дело без сарфарота, но два значило дека маро турнирите, ало бут побаро, таро сао ја вера турнирија, вреди нала. Си панда награде. Дженај Понадори, дуто екипа се ви се освонгија која кава турнири Тан, одвратали екипа Филео. Дерчингено го утнеа. Чел. Шајтал. Ајде, Нусрет шампион. Ејо Садри. Пунташ. Ало. Daniel. Значи исто и организација обезбедија парично средство баш и АКА утакмица, односно баш од Тринтотан, баш и екипа Филео, хем и пофалница. Да.
Значи организација беше во Пела Фесте, збарало два сар со синема кердо, значи баш утрито тан сине доделимо 5000 денарија сар награда, баш утрито тан 10000, ем исто агер баш утрито тан и си дресија, пехари, фугали, ем благодарница, ем исто агер медалија. И капун с публика беше Пела Фесте. Ека на коредо, те прогласина е официјално е победник овој башокава традиционално турнири шутеризари 2016 и екипа Рома Шутка. Баш и Рома Шутка, градоначалникот без вединга, медалија баш од свако жено, само со келга. Ема кеја кена опратени која онди Байрам додели нола игра ченге о медалија. Значи Сирелинг ја доделиме о медалија, тари обштина шуторизари, третја врода челнико Елвис Байрам. Е мисто делале е водаче е Бедрија и парично награда таро 20000 денари. Благодарница е о тренерке Савесо Сине. На Синева керде о тренерке, но сепак о градоначалнико о безбединга тренерке. Джемо, Джемо! Джемо, Леопехари! Обаро Пехари!